Ee raan kënë na ket diɛt nyuɔc, diɛt jam rɔt bï kulu. Yen ket kek en piny diŋ. Yeah. Acï, ayï bä la nyuɔ̈th kɔc të America bï kulu. Cï jam rɔt tui bï bï, ka cïk bï gam. This is him. Yïn jamda, jɔk kɔc America muɔ̈thda. Ku wään de group 10. Ku je jam mor ku diɛt wään ke ket bën yï ke të challenge wään bën yï ŋö mor ka wään ni ke thïn jɔ kënë looi. Yeah, jɔ rin ku lueel. Ba jal a lueel. Jam kamera, jam thuɔr, thuɔr. Yïn a thuɔr video ke. Jam thar. Kɔc America we aca muɔ̈ɔ̈th thïn tɛ̈ɛ̈n, acan wɛ̈t cuk paan acuk bɛ̈n bï la piɛ̈u ker. Raan jam ke wek a panan bitakum bita Jesh al-Ahmar fi SPLA as a seed of new nations within Southern Sudan, lakin talano, lakin we are still alive. Ŋot we pïïr, we ca muɔ̈ɔ̈th ëbën. Ee, kë piɛth ëbɛ̈n. Yïn cɔl ŋa? An cɔl John Pinydiŋ Bol. Pinydiŋ Bol, yeah. County Twic. Yeah. John Pinydiŋ. Fulan da je jam. La kë piɛth ëbɛ̈n Pinydiŋ. Ja bɛ la yen shabab Loth Boy de tui, je jam rɔt bën kulu. Ku lɛ̈k apanan wun wään thɛɛr acï nɔm thök. Cï tɔŋ acï cöth nɔm, acï dït dït. Ajuɔŋ wa cök ku ya cï yath. Ajuɔŋ wa cök ku ya cï cɔl ë radio yic. Ku yïn, të yïn abï wïc, can kɔ̈u bɛ la jam, bɛ jam kɔc radio. Wën cɔl Ajak, Jaŋ këdäŋ, Jaŋ Cieŋ Kɔ̈u atɔ̈ fi Australia. Ee kɔc looi interview. Radio yic, Ajuɔŋ acï bɛ nyai wään, ya yuel ŋɔ̈ɔ̈r. Bɛ la, ciɛth Juba, cï dhuk mɛn tɛ̈dë, na ja bɛ la yök tual ei. Moro. Ajuɔŋ acï bɛ la yath Juba, jɔ bɛ la thiëëc thok Juba, jɔ ka bɛ la jam yen, jɔ diɛt kɛn intifada, jɔ ke ken. Kë ɣɔn yï tak yï kɔn ëbën bën. Acï ke ja ket. Yeah. Ke kë piɛth apɛi, wala kɔc cït wek, yï, wa kɔc cï moral bɛ̈ɛ̈i nhial apɛi, wa cï jam cɔl. Lakin aye mushkila kënë cï wo rac piɔ̈ɔ̈th wään fi dakil Junub Sudan kekë Shumal. Acuk dhil ke cuk bɛ̈ɛ̈i bei. Ku yen kënë wïcku ka kënë ɣöör yen awïcku. Raan të America, ku raan të fi Junub Sudan, ku raan të fi another bita dola tani, kek acï Junub bɛ̈ɛ̈i bei. Ku Junub ŋot pïïr agut ëmën, ku ŋot ril ke la tueŋ. Yen ŋö më ye jal looi mɛn thiɔ̈k tën? Rɛ̈ɛ̈r, man rɛ̈ɛ̈r wathon yic, an Junubi, sorry. Yïn aŋoot jiëc yic ke yï reserve wala yï active? An ate jiëc ke askiri bita SPLA. Okay. Wɛ̈t du ëtënë cï section thïn? An ate fi Division 3. Yïn Division 3, di kën Deŋ Wol? Ai. Okay, Lion. Lion. Ee, kë piɛth apɛi. Piɛth apɛi. Aba jal alɛ kɔc America gal, panan ca yök, Pinydiŋ Bol. Ku kɔc juëc arëët ëtui. Shabab juëc arëët ëtui. Ku wään ca lɛ̈k keek, cak luɔi keek ëbën, ku luɛn apanan bï tɔm, ku ca yiëk jahidu, bï kɔm mac. Jɔ lɛ̈k keek, acan na wïc kë yɛn, acan dek adiɛi wïc bï yiëk, ka yïk raan cɔl Deŋ. Okay. Bï Deŋ bï tooc mën inak de bï isim bita John Pinydiŋ through, ale dakal anyiël, tënë Maper Mayar. Raan cɔl Maper Mayar. Ai, bï kë ba thɔn ke adiɛi bita tënë Red Army. Ee, kë piɛth apɛi. Ɛn wïc America choose. Ɛn wïc tutui, ku jɔl a sawa sawa, bita da panan. Okay. Ee, kë piɛth apɛi. America choose original. Ɛn abï jam wo je jam, eŋö wïc wala kɔc të këdäŋ yic, kɔc të Juba. Yï Deŋ Bol, këdäŋ, founder bita Red Army. Acïn kë ba lɛ̈k keek, lanu na jam wo keek kë ba lɛ̈k ke. Ee wɛ̈t ɛn acan bï raan bï rëër ke very active, bï raan rëër ke very struggle. Acan le watan bï tɔm, how that we waiting. Haja which is called discrimination, ŋot kë thök thïn wok, ku na ba bitana katir. Ke raan le bï dhɛ rëër tawali ke ye gawei tawali. Yen kë dhïn wek Southern bï lɛ̈k keek aka. Ee kë piɛth apɛi. Ku ka ŋot la tueŋ, lon na la tueŋ tawali zeu ze bedri. Cï wok ka yɔŋ. Ee dïdë. Ai. Ee kë piɛth apɛi. Acïn aye mushkila. Ke kɔc të America të tui tɛ̈n abï ke jal amuɔ̈th. Na de kë cä kë la tuɔ̈c ɛn, ke yïn abï jal alueel yïn la kën bïn bäk la bï jal la tïn apanan. Okay. Ku ye tooc kë la tïn raan wun la cök, ke duk la tooc nyaŋ kë dhöl yic tënë bɛ̈n. Okay. Ade apanan John, kueth bɛ̈n.